Le kan van zomh na lai ni ni thawngṭha chim a tlangpi kai thimmi cu na si ti ahcun thluachuah pek a so a tangta ka van rel i ka slide an van piah rih lo. Ka khin van zoh ta lo Jeremiah ngan 33 a me pariat a tlangpi kai tarmi zong ko nain a cuang rua lo tu hi. Si kai lawm. I kan dihlak ten atu Bible ca kha van rel ta hna hmanh usih. Ka cungah mi vialte khan kan that hna lai. An sualnak cu ka ngaihthiam hna lai i keimah an ka dohnak kha ka ngaihthiam hna lai. Mah ka zawn te kha van ruat hmanh hna usih law kan dihlak tein nihin ni caan ah hin Kan minung sinak ah, zumtu na sinak ah, Chin miphun kan sinak ah, kan tuanbia, kan sining, hmailei kan kalnak ding ah hin hi Bible ca nih zeidah a chim duh timi kha ruatṭi hna usih tiah kan sawm hna. Le Hmasa bik ah van chimmi cu van zoh hmanh u law ka cungah sualnak an tuahmi vialte khan ka thianh hna lai. Kan Lai holh te hi ai dawhnak tete khi nan theih ve ning ka duh tuk. An tuahmi vialte khan sualnak an tuahmi vialte khan ka thianh hna lai. Khan timi te khi a biafang te kha kha khan khaka khan nan sualnak kha kan thianh hna lai. A pehmi an sualnak cu ka ngaihthiam hna lai i a ti. An ka dohnak kha ka ngaihthiam hna lai. An sualnak kha ka ngaihthiam hna lai. Sual ngaihthiam timi ah khan zeidah a sawh duh? Keimah an ka dohnak, an ka dohnak cu an sualnak a ngan tuk. An sualnak ka ngaihthiam hna lai. An ka dohnak kha ka ngaihthiam hna lai. Tiah hi Baibal caang nih a ti tik ahhin atu lio kan Kawlram, atu lio Chin miphun kan sining, ramdang ah phanmi nangmah le keimah, hika kan um hmun tein hmailei zeidah kan lawh lai timi khi ruah chih kha a hau peng. Voi tampi zumtu kan si i a sawh sawh in kan um lengmang. Ruat hmanh. Zumtu kan si i a sawh sawh in dawh kan um awk. Um sawhsawh ding si lo. Um sawhsawh lo tein a zummi nih cun kan um a hau hrimhrim. A ruang kan rak sualnak kha a kan ngaihthiam i sualnak kan ngaithiamtu kan Pa kan Pathian a hmaizahnak in amah he kalṭi in zeidah a bau zeidah ka tuah awk a si Khamh cangmi ka si i khamh rih lomi he zeitindah ka um lai ti i kan ruah le kan ṭuan ding kha a biapi tuk. Falam holh ah kan au ve men ti khi um cu. Kan au ve men. Voi tampi hi au hmanh ah kha au menmen si lo au taktak kan herh. Mah ah khan lunglawmhnak langhter ka duhmi cu hong ka ruat thiam u law. Nihin ah Pa Za Awi Thang nih a khualtlawnnak le a tlaihmi le meeting a kaimi a van chim tikah a ngakchiat lio i Za Awi Thang ti ka rak nehsawhmi kha nihin i atu lio i kan ram a cozah le kan miphun umtuning le hmailei kalning timhmi vialte CNF, CNA, CDF, Chinland Club tiin rianṭuanmi vialte atu ni theih a herhmi kha tlamtling tein ai tel ve, report a pek khawh ve. A ngakchiat lio i ka rak nehsawhmi kha hi sawhsawh si ṭung lo. Keimah caah cun aw Pa Zawi Thang nihin i na biachim cu hmual a ngei ngai. Na note ko nain na cal hna kawng ve le na cal a kongh caan tlawmpal cu na fim deuh rua, na thluak ṭha deuh rua, capo. Le ka tahchunh duhmi cu si kannih hi um sawi um ding kan si bak lo. Pathian nih a khamhmi hna kan sualnak kan ngaihthiam cangmi kannih nih hmailei kan kalnak ding kha ṭha tein kan zoh lengmang hau. Next kan van piah hmanh hna lai. Jerusalem khua nih hin vawleicung miphun vialte hmaiah min ṭhatnak le thangṭhatnak le sunparnak a ka pek lai a ti cu. A pe um rih kan rel ṭhan te lai zoh hmanh u law. Jerusalem khua nih hin vawleicung miphun vialte hmaiah min ṭhatnak le thangṭhatnak le sunparnak a ka pek lai. Nihin i pakhatnak hla kan sakmi kha zei a si tiah cun number 96 ṭha tein kan PowerPoint kha a van i laklawh le a hramthok lei a kan piahpiak kho lo. 96 i a biatlangpi hlaphuahtu pa nih a timi cu Mirang holh in pardon, peace and power. P pathum. Hla a phuah i P pathum ai thim. Pardon, peace, power. Cu pathum te cu a tar i Lai holh in kan leh tikah sual thlahnak, daihnak le ṭhawnnak a ti. Zumtu kan sinak ah hin sual thlahmi kan si i dai tein kal i ṭhawng taktak i a kal dingmi kan si ti kha kan hla nih hin a langhter i ni nih kan ruah awk cu zumtu hi kan nunnak ah hin a sawhsawh si loin a menmen si loin a dir pengmi, a ṭhawng pengmi, a chim pengmi, a au pengmi, saduh a that pengmi kan si kha a hau. I voi tampi Chin miphun zumtu kan sinak ah hin kaa khat kaa khat in a piangthar piangthar lo, a thlarau thlarau lo, a ṭhawng ṭhawng lo, a thiam thiam lo timi khi i chim chih peng a si. Nan sinah langhter ka duh, America kan phak hnu ah Viber kan van ṭial cio i bia kan van chim cio i a cang chuak ah hin zumtu hna nih a herh na loin pastor te nih zeitin thlan ruah ve hnga an kan ti cu. Kan pastor pawl nih an kan ti cu. An mawh ve lo aw. Pastor timi hruaitu pastor ko khuakhan thar a taktak cu Mirang nih shepherd an ti i tukhaltu sin khin tu a khalmi pa nih a tu Ṭha te a zohkhenh ma khenh lo. Cenghngia pawng a um um lo, ral a nei maw, a him maw? Ṭha te zohkhenhtu, a kilvengtu, mah ah khan nan theih ko, tu tlau. Tu a tlaumi te tukhal pa nih a hawl ning le zatlan an piah i ka zoh i hmanthlak ah ka zoh ka hmuh. Tu a tlaumi te kha amah lel in a lel le ramkawl a tinak ah amah va an a vak i hika hin lungpang hmunchia um ti ka thei ti lo. A kal i hmunchia khan aa va tlai a van ṭhatnak ah a dot te ah a tang. A tanglei kha le ṭum ngam ti lo, cung le kai kho ti lo, ai tap. Mu cucu tu tlau dirhmun si. Tu a tlau ah hin. A tlau i a van haw tikah khan a khuaruahhar tuk. Fawite hmu kho lo. Mu cucu hmun chia cun a tla lai timi kha a ruah in a ruat bak lo. A donghnak bik ah hmun chia pawng a phak tikah khan be tiah a aumi te kha thei le ah hmun chia cu a van zuan hnawh a van cuanh tikah khan khi tang te ah khin a bok hlerhhlerh ko. Aw tukhal pa nih ka tuu pakhat a tlau cu ka duh lo. Zeitindah khi tuu te khi ka khamh khawh lai? Ai zuam, ai zuam bak. Amah le a ṭum ngam lo. Zeitin ka tuah lai? Ramkung a sau i a ṭhawng deuhmi, a fekmi tlaih awk um maw a hawl. Ramkung ṭha tein aa tlaih i khatlei in fek tein aa tlaih i khatlei in a ban ai zam i hei banh tikah hin a tawinak in chim ko selaw zatlan nih cun ai tinhmi te kha um. Aa van benh i tuu a tlaumi te a van lak khawh bak ahcun duhsah tein a ṭang cungah a pom i ai nuamh khawh ning le tute ai lawmh khawh ning le tukhal pa ai lawmh khawh ning tutlau pakhat te tlaih kha khamh khawh kha tukhal caah cun a biapi tuk. Tukum hi 2024 kum thar Church Council kan van tuah. January zat li nihin hi donghnak so cang. Thaizing kip tu ah February kan phan lai. Ah, maw Pathian na kan dawt ning caan a kal ding. A kal cuahmah ko. Mah ahcun ni dang ah a um bal lomi kan secretary pa kan thim tharmi pa nih zingka nawn ah khan van ka chawnh na tho ṭha maw a ka ti. Tho ṭha ko zei hna dah a herh na van ka auh cu ka ti. Ah atu hi thawngthanh dingmi hna zeidah um lai? Khualtlung mileng hna kan nei maw? Zeitin dah si? A ka hal cu. Oh, khat le ahcun kai lawmh ning hi ka lau ning cu cu rilmal cu hi pei leader timi si le cu kha van ruat ko. Kan hnulei i kan lenmi hna kha an rak pum lai maw zeitin dah an um lai ka thei lo pakhat. Pahnihnak Denmark lei in Pa Zawi Thang Ra i biatawi hna chimnak kan pek lai rak thei cia ko. Upa nih ruat thiam u ka hei ti. Mah ah khan ka lungthin ah zeidah um? Aw kan Khrihfabu te kha. Eh Thim tharmi upa nih phundang tein ni dang ah kha bantuk in officers lei in auhmi ka tong bal lo. Cuticun biakinn ah tuante ka ra ka ti le kan fale mino kha an rak phan cang. Khuai ah rehearsal kan tuah pah. Mah cun khuaizia bulletin na bil rih lo maw ka ti le ah ka dual le ka bil manh lo meeting nubu meeting mino meeting ti seh Zoom meeting ti soi le zan 11 lawng pe ka lawi ko cu zoh hmanh u ka ti le khoi kan in bil piak lai ti mino pawl nih an ka bil piak cu ah zeidah ka hal rih kan mano khat tuan te an ra herhmi zeidah um zeitik ni ah dah na bil tawn mi hi na bil ni ah kan ra lai kan in bil piak lai an ti hoi rih e mah te cu dah a aam ai dang ko e ka ti lai holh ah a aam timi khi nan thei ko lo maw an bia aam te kha a thlum tuk cu a ṭha tuk cu kan in bil piak lengmang ko lai ah cu rilmal cu ka hei ti zeidah ka chim duh ti ahcun zumtu kan sinak ah hin um sawh um ngah lo thimmi na sinak ah hin thim sawh thimmi a tlangpi sawhsawh a ngah lo a pathumnak Thim ve cang hnu i hmailei ṭhut lo cu ti le Pu Za Hei hmailei a ra riangmang le ṭhu ve ko. Nidang ah ṭhu bal lo. He upa pei ka si cu. Hmai ah ka ṭhu lai. Caan tlaitu pa nih thawhlawm ca thlacamtu um lo le hmailei i na hon i na ṭhut caah Pu Za Hei nangmah nih thawhlawm ca na cam lai ti le e ti le cam ve ko. Kan kan van fial awk tete kha dek dak dek dak tiah kan Khrihfabu kan i hruainak ah khin ni nih chairman tlaitu a ra kho lo le aho nih dah ṭuan lai aho dah kan fial lai ti kan hawl lio ah ka philh thai le a donghnak ah pastor nih thang lamang nih tlai ni ko kan ti le ai tim chom le hemo te ṭuan ṭi hemo te thachuah ṭi hemo te au ṭi kha a herh tuk le a donghnak bik chim ka duhmi ka tha nuampi cu a herh lo nan ka ti ko lai nain ni thaizing i praise and worship kan fale nih an van sak an van kan hruai ah khan ka tha nuam khun an aw kha fak deuh khun ṭha deuh in hlah maw an i timh ti awk te khin an um a rem khun i khata khan kan Khrihfabu kha um sawh hlah seh cawl seh tiin mino hna zong nih aho paoh kha fakpi in hlan kan sak hnawh. Mah ka caan dihnak men ah dir ve i sak timi kha nga lo. A biafang kha zoh ve bak lungtling tein awchuak tein sak ve lung chungah luhter ve zeitindah hmailei ah hmailei kan kal lai timi kha kan Khrihfabu ah hin a biapi tuk i zei a si Jerusalem khua nih hin a ti caw. Jerusalem ti kan ti ahhin kei i nihin i chim ka duhmi cu Jerusalem khua nih hin timi kha nangmah le keimah dah kan si aw. A khua taktak ko e. Nan hi Bible cacang kan caah zeidah a sullam um? Nangmah le keimah nih hin vawleicung miphun vialte hmaiah minṭhatnak le thangṭhatnak le sunparnak an ka pek lai ti kha Jeremiah nih Pathian bia fiang tein a ṭial. A chim duhmi cu a si, um sawn um ding si lo. Zumtu hna nih biatak tein kan i timh hau. Kha kan i timhmi, kan chim kan rel kan aumi kha a biapi tuk le Jerusalem nangmah le keimah kan cawl hrim hau. Kan hnulei zarh i thimtharmi pawl thlacamnak ka van i timhtuah ahhin biakamnak hla cauk ṭhaṭha Baibal cauk ṭhaṭha ka zoh ka rel i ka van ṭial lio ahhin ka lung a hmui ning cu hmasa bik ah thimmi ka si i fel tein ka ṭuan lai ti bia nai kam maw timi kha thimmi hna nih bia an van leh tikah eh Baibal cauk chungah Jethro timi pa nih rian nan ka pekmi a ngan tuk ka ṭih tuk ka tuah kho lai lo a ti timi kha thimmi hna nih an van rel. Ka tuah kho lai lo timi hi aho paoh nih chimmi si. Pathian na ka pekmi rian ngan tuk ka ṭuan kho lo. A ngan khe reng aw. A sawhsawh nan ruah hnga. Mino i thimmi mino nangmah le na hawikom mino vialte a ṭhangcho dingmi mino vialte ca sample zohchun awk ṭha i na nun ding le mi na hruai ding kha a biapit ning hi ka hruai hna timi nakin sample i na um dingmi kha a har deuhmi si. Nuncan ziaza ding tein, ṭhawng tein, Pathian Thiang Thlarau i bochan i dir kha a biapi tuk. Cave ṭhiamṭhiam nubu zong biatak tein nan dirmi kha midang caah zohchun awk tlak tein ka lung ah a chuakmi cu kan hnulei zarh zongah ai pummi vialte nan hmai ah ka chim. Thimmi ka nan dir, thim lomi ka khan nan ṭhu. Keimah zong hmailei ah cun thimmi ka si ve lai timi lungthin kan neih i kan i sersiam kha a biapi tuk. A biapi tuk. Mu cucu zei ruang dah ka chim peng. Khrihfabu kan si a hlan kum 20 lio kum 20 kum nga kan si cang caah kum 20 le kum nga lio i ṭerep hrep te i bi tik tek tein kan rak i hruaimi duhsah duhsah tein kan vang ṭhangcho kan chim hna. Ka hawi le pastor atu i a ṭuanmi tam deuh nih Chin miphun tampi America kan ra lai timi an thei kho lo. Biahram an thei lo. Kei nih cun a hram in Pathian thawng in a ci kan tuh cang an ra lai i kan kalh lai i zeitin dah kan tuah lai timi kha ka lungthin ah um peng kan i hruai. Kan hong tam deuh. Pastor si duh ve nih van ṭaih thangchiat a ken kip in thangchiat i kan Khrihfabu chung i a tlongmi tu tete kha a dang i hruai i a dang ah pialpi he tiah ma cucu an hruai khawhnak dingah aho dah an ṭhuat hmasa mikhi pastor khi cu he te ṭhuat hmasa i chuahpi kalpi mi Khrihfabu kan hruainak ah a bu in kan um i nan lungtlinnak te pakhat pahnih um lai tlinlonak kha a um liangluang i ceih le phai pengmi pastor ti pengmi san kan tlaih lo zongah a ṭhatnak zong thangṭhat ve a chiatnak zong chimchih ve mi peng ṭha peng cun nan kan ti ve lo. A chia thlu peng in nan kan chia lo. Kei ka dirhmun cu zeitluk in nan ka thangchiat zongah keimah um in ka um ko lai. Keimah kal ka kal ko lai. Ma cu ka dirhmun si. Zei ah ka rel lo. A ruang kha bia kan lak i zei rel in na um kan um paoh ahcun a rian a tam tuk. Vum ko seh, sivang in vum ko seh. Maka kan bu ah khan khan kal le Bawipa nih lam a kan hruai. Atu hi ka chim peng thong hnih le kum 24 hram kan thok. Kan thlacamtu pa nih fak pi na cam ni thaizing ah. Thong hnih le kum 20 kum hnih kum 20 kum thumnak kum 20 le kum li kum 20 le kum nga zeitluk in dah kan Khrihfabu a ṭhancho lai timi kan fel lai timi ah a biapi bik cu hruaitu hna kha lungtho tein zohchun awk tlak tein kan um ding kha a biapi tuk. Cucaah cun nihin kha zeidang zeidang thim lo tein Jeremiah ngan 33 a hme pariat le hme pakua kai thim le tu kha next kan van rel ta hmanh lai. 33 a hme pakua a pahnihnak si khi. A pakhatnak kan rel cang. Keimah nih ka van rel ko lai. A cungah ka tluntermi thluachuahnak vialte kha a cungah ahodah si? Nangmah le keimah. Jerusalem khua. Ahodah si Jerusalem cu? Nangmah le keimah. A cungah ka tluntermi thluachuahnak vialte kha an theih i a cung i ka tluntermi thluachuahnak le daihnak kha an hmuh tikah an lung a suk hna lai i an khuaruah a har lai. An lung a suk hna lai i an khuaruah a har lai. Eh, Khamhtu Pathian nih mithiang profet Jeremiah hmangin a biathiang a chimmi hi na rel tikah hin Jerusalem kha nangmah ai chia. Jerusalem nih a ka thangṭhat lai, a sunparnak ka pek lai ti peng. Zeiruangah a cungah ka tluntermi thluachuahnak le daihnak an hmuh tikah cun an i lawm lai, an khuaruahhar lai, an ar lai i keimah kha an ka thangṭhat lai ti peng. Nang le kei nih kan rian ngan bik cu Pathian dawtnak theih hngalh khawh i a min thangṭhat in zeidah Bawipa na duhnak a si, ka tuah khawhmi um lai maw, kai pe ve ko lai a timi kha thimmi he thim lomi he chungtel kan dihlak te kan ṭan ding ka biapi tuk. Mah ah khan kan Khrihfabu a ṭhawnnak ah zeidah herh? Auditor cazin sit kan Khrihfabu ah minung pali kan thim hna le an lut ciammam i an van zoh ciammam cu kan treasurer pa nih cazin tuah thiam ning Mirang nih update an ti i ani tinte i biafiang te kha ṭha tein ai ṭial cia dih. An rel an rel an zoh an zoh an zoh a bau tiah an hmuhmi pakhat nih a chimmi cu kha Khrihfabu upa thei u mu. Thawhlawm a pe lomi minung kan Khrihfabu an tam tuk. Nan rian a ngan tuk fawh hi ai tiah auditor pa nih ti ko. Eh, kum dih report cauk ṭha tein kan van chuah i kei ka ca lo ahcun Zeiti chim thiam lo te, zei Khrihfabu man nih kha bantuk report kan tuah lem lai lo. Aho paoh nih report kan ṭialmi ai dawh ning Women Department nih hmanthlak he, mino nih hmanthlak he, cazin he, a khongh he ṭha tein an chuah dihmi kan ṭhancho ning thong hnih le kum 20 kum thum a dih kum kha cu kai lawm tuk hmailei ah ṭhawng chinchin in CBC dawh chinchin in Pathian nih a kan dawt i a thluachuahnak kan cungah a ngan tuk hringhran tiah theih bu tein Pathian kha a min thangṭhat i a sunparnak kha chim chin lengmang ding kha si le kum 20 kum thumnak kum 20 kum li ah a let in kan i zuam lai. Eh, a ṭha tuk caw le hei ruat ko u. Zeidang cu kan chim ai lo. Ni dang ah kan Khrihfabu ah a um bal lomi pakhat zeidah sawmnak ca ra. Thong ni le kum 20 le kum li November thla dih lai bak ah khin Lawngtlai ah Chin miphun mino Khrihfa ra khomi vialte ciwi kan tuah lai ra u tiah GS pa Reverend Zazona Lai Bawitlung nih a kan sawm cu mino ka chimh hna kal khomi nan um lai maw ti le an duai ko. Pakhat nung te nih ah Lawngtlai kal ding si keimah ka kal lai a ti cu eh cu rilmal cu kha bantuk lungthawh kha theih ka duh hngalh ka duh ka ke sap deuh ka duh ka ruahnak kau deuh seh hmun dangdang tlawng ve ning Ka ruahnak kau seh. A duh bak cu, a hmaan bak cu, zei a si? Chin mino vialte civui kan tuah lai timi cu zeitluk dah sunlawi kan i pek awk si. Ah mino nan timi zei nan si nupi ka nei cang le va ka ngei cang le mino ka si ti ma si ti lo mi timi zong kha biahalnak pakhat a si kho cu zei dah si Mirang phung bak cun 35 na luan hnu lawnglawng ah mino na si ti lo. 35 tang cu mino na si ko rih ti si. Nungak zong tlangval zong nupi nei zong nei lo zong 35 na luan ah khan cun mino na si ti lo. Vawlei cung standard bak ahcun kha kha si le kan ruahnak hi kei ka hmuh ning ahcun kau deuh seh. Kan tha nuam deuh seh. Kan cawlcangh duhmi kha Pathian nih lam kan hruai seh tiin saduh-that usih. Um sawn um hlah usih ti kha van langhter ka duh le mah khan hla ka thimmi zong kha zeidang si lo. Sual thlahnak, daihnak, ṭhawnnak timi kha hlaphuahtu pa nih pardon, peace, power a ti tikah hin kanmah dawh kan sawmmi si cu sual thlahmi na si, sual ngaihthiammi na si. Kha nu kan cun dai tein ṭhawng ngai in Pathian caah dir a ti. Le a hlabia cu Jesuh he lawmh na duh ahcun a van thluachuah rel tuah, a thluachuah rel na sinah zei thluachuah thla na hmuh rel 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 amah bia kha kan zumh ahcun si ṭhatnak kan hmuh lai. A bia kan zumh ahcun si ṭhatnak kan hmuh lai. A sunlawi ning i Sual thahnak, daihnak, ṭhawnnak, a thiannak le hnangamnak cu Jesuh thawngin kei ca an si dih. Lunglawm in thangṭhatnak hla kan sa lai. Lunglawm in thangṭhatnak hla kan sa lai. Kei ka lung i ka tuak pengmi Khrihfabu upa biatak te ka ti rih lomi hna cu training kan tuah kho rih lo tu hi. Khrihfabu upa training um lai kan ti le a timh bak in kan tim kho lo. Hong kan ruk duh. Kha zeini kha ni kha cu off ka hal lai ka ra bak lai a timi kan um lo. Ka thinhar bak. Zei bantuk Khrihfabu, zei upa, thim ka si cang, khon ka hal bak lai. Ka lawn ni cu ṭha chinchin, khon ka hal ve ko lai ti khi a biapi tuk le mah ah khan zei ko dah a kan cawnpiak hnga timi khi nan hnabei sei lai, nan duh men lai. Zeidang si lo cu nizan lawngah Nubu nih bia an chim ve, an ralṭha ve si. Pa nakin nu an ralṭha deuh cu. Kan Khrihfabu midon le ṭhutnak pek timi khi nu zong hong kan thiah ve le ṭha ko hnga lo maw ti cu a carin mal cu kha ding ka si cu. Zecaah pa pawl kan zoh kan zoh hna le an midon ning khi a he tuk deuh, a tlamtling deuh lo. Tuan deuh zarh ah khan Khrihfabu upa pali ka kan dil le anmah le mah an chawnhnak ah a rak lutmi don don i bulletin pek kha an thei ti lo. Anmah lawng kha bia an ruah. Ziahme nanmah lawng bia nan ruah ne, mi nan don ne ṭung lo ka ti cu. Nan ka zoh ah hin kan pastor pa ka luan ko e nan ka ti men lai. Kan i sum ko ve lo cu. A kan si tak hlah maw? Zeitin kan tuah lai? A thar in kan tuah lai. Thim tharmi kan si. Lunglawm ten kan ṭang hna lai ti i cawlcangh peng ding kha aa biapi tuk. Hika hin kan hla caang nganak ah Jesuh thawngin kannih sinah Pathian nih pek a duhmi um. Jesuh thawngin kan sinah Pathian nih pek a duhmi zei a si? Ngakchia bantuk kan zumh ahcun siṭhatnak kan hmuh lai. Ngakchia bantuk in kan zumh ahcun zuat hmanh u. Yu yu Kawl holh cun yu yu te khi si ko cu. Ngakchia bantuk in dingtlir tein kan zumh ahcun siṭhatnak kan hmuh lai. Kan Khrihfabu si ṭha seh ti nan duh tuk cu. A sawhsawh nan ra lo fiang te ti ko lo ahcun keimah chim lawng ruangah si lo. Nanmah hrimhrim kan Khrihfabu ṭha deuh ṭhawng deuh seh ti nan duh tuk. Le mah khan um sawh um lo ding le hei ruat ko u bia hi chim lio lawlaw phuan ve lo ahcun nai zarh chungah khan a committee pakhat nih hruaitu kan i thim kho lo nangmah nih hong kan hawlpiak pakhat pahnih pathum ka chawnh hna le a donghnak pakhat pa ka chawnhmi cu sikfah khawh dawh a si ko nain ai chang bantuk khin um le ruat um sawn um peng um sawn um ding si lo cawlcang ding si kan cawlcang ahcun minung kha kan i sersiam Kanmah kha leader kan si i zultu nih ṭha tein kan zulh ahcun khakha kha community a ṭhawnnak bik cu a si ka hei ti. Ah, siseh, kai tim ko lai. A ti ve. Zeidah si? Minung hi kan i menh lo timi kha cu pakhat, ka si kho lo timi kha sawhsawh chim lo ding, ka si khawhnak ding ah zeitin ka tuah lai? Zeidah a herh bik? Ah, kei hi hawi sin ka chuah tik le biak inn i ka kal zong zapi sinah ka kal tikah hin ṭha ṭhi in kai thuam thiam lo eh. A bik in ka sam nai dakaw sathau kai thuh bal lo cu. Sathau thuh te na hi a herh tuk cu aw. Sathau nal nawn te kan van thu ahcun kan cal a kawng mi zong kha a zoh dawh deuh cu. Hei ti bantuk ka si le. Fiang tein minung kan si caah hruaitu nangmah um sawh um ding na si lo. Nai thuap ning kha biapi tuk. Kan Khrihfabu upa U Cung Thawng kan i thaizing hong lut le ka duah. Suit te na van hruk pa cu herh cu ka ti le. Ah, khua lin ko le ka ti cu. Hi tluk khuasik i khua lin ko ti hoi hi ti ma si ne kan a phi sin ning khi a har tuk cu. Silo e khuasik na ko si khua na cu hruk caan na ko si. Mata khan si le kan fa kan nau kan tu le kan fa chungtel hawikom Laimi phunkhat kan si, ai dawmi kan si, Khrihfa ah pumkhat kan si, openly tein ka chimmi a si. Cucaah cun khika zawn te i a cung i ka tluntermi thluachuahnak le daihnak kha an hmuh tikah an lung a suk hna lai i an khuaruahhar lai. Kannih cu Pathian dawtnak, thluachuahnak kan hmuhmi lungsi tein khuaruahhar tein Pathian kha a bia a zum a cawlcangmi kan si kha kan si ding kha biapi tuk. A donghnak bik ah van langhter ka duhmi um. Cuti si ahcun Baibal thiang kan relmi nih zeidah kan chimh? A kan chimhmi pakhatnak cu sual thlahnak. Sual thlah timi hi a biapi tuk. Sual ngaihthiam timi hi a biapi tuk. Atu i Laimi Khrihfa sual thlahnak kong biatak te i kan theih lo, kan chim thiam lo, kan pom thiam lo ahcun um sawh ummi kan si. Sual thlah hi a biapi tuk. Sual thlah timi kha biapi tuk i pahnihnak zeidah kan pek? Daihnak. Sual thlah cangmi cu lungdai tein dai tein Pathian hmaiah a dir ding, a kal ding, a ṭuan ding, a tho ding kan si. I a donghnak ah zoh hmanh u, ṭhawnnak a ti cu. Ṭhawnnak ti hi zei bantuk ṭhawnnak? Pathian he nun kha ṭhawn si ko. Laimi kan i palhnak cu vancung khua ah Pathian a um a hlat khawh ning cu a si lo. Pathian cu na pawng te ah um peng. Pathian he nun. Pathian ka pawng ah um ti kha kan pom hrimhrim hau. I Pathian kan pawngte ah um i amah he nun timi kha kan i chinchiah hrimhrim awk si. Mah ca cun rel cawk lo thluachuah Pathian nih a ka pek duh peng ko, a ka pek duh ko keimah kai tim lo. Kan i tim kho lo cu voi tampi. Kan i tim kho lo. Zei dah si? Dawng khat hna cu an nu kha khua ruat deuh. Hawi cawlcanghmi Malaysia thingthei dawr timi hna hi ka dang cu chiari Dallas nih an kan tei tuk cu. An rak theih cu heh lut. Khrihfabu pakhat le bang ahcun mino tete thingthei dawr neimi upa thi man sile an vun ngui kha ṭha ngai le an sin kai pumh lio ah Reverend Dr. Ngun Awi nih bia van chim ciammam le na zuam lai kan biakinn hmun ṭha kan nei i fellowship hall nganpi minung thongkhat ṭhutnak fellowship hall kan sak lai i vawlei cungah minthang bik kan si lai a ti ko cu ye na singa keimah a ka chim hnawh cu CBC te hna kha che fellowship hall le me tuk zeihmanh hmunhma zon nei lo kan nih cu hmunhma kan ngei kan sa lai thingthei dawr a lami mino pawl ka thazaang kan pek hna dawngkhat nih thong 12 kan thawh lai dawngkhat nih thong 15 kan thawh lai ti report an van pek ciammam le an lung kha ai lawm tuk cu maka kha midang tuning midang nih kan nih an kan tei ning an lungthawh ning mah ahcun kan thluachuahnak kha re i kan lung a sum a su lo khuaruahhar in kan um um lo Pathian nih a kan ngaihthiamnak vialte tuak ahcun lungsi tein khuaruahhar in Pathian dawtnak kha i pom i kal ding kan si le kan nun chungah hin a donghnak bik ka chim pah pengmi chim loin ka um khawh lomi nizan tiangah KKG au thawng an ti le bia chim an ti le ei KKG Kale Kabo Kanko Chin ṭawng Kale Kabo Kanko Nelrawnpi Chinram ah benh chih ko u sih tiah U Nu le Aung San nih an rak chim bal. Sihmanhsehlaw Laimi chungin van luh ve i van chim van rel i a ṭhawngmi kan si ti lo. Ahohmanh biachimtu um ti lo le ee biachimtu zong um lo. Kalaymyo area Kawl pawl nih Sagaing Taing ah chia ko u ti ruangah Kalay Valley, Kabo Valley, Kankaw vialte cu Chinram ah a si kho ti lo i Sagaing Taing ah a lut. Zei ruangah Chin miphun cu kan ready bal lo cu. Kan ready lo. Kan theihmi, kan hngalhmi, kan tuaktanmi a rak um manh lo. Nihin ni zongah hin zumtu kan si i biakinn ah kan ra tin lungsi ngai kan ra, kan lawi ko ee, a ṭha ko. Nain zei na kal thlorh ma ka kal, lawi thlorh ma ka lawi lai. Zeidah a baumi si? Zeidah kan Khrihfabu a chambau? Ka thachiatnak cu khuadang ah a kalmi innchungkhar thawhlawm bur bur te dawng hnih dawng thum li nga cun um ko nain dawng hnih nih kan member te CBC ti bur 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 an hmuhmi phaisa kha tam an van thlak thluahmah. Atu cu kannih cu nan member kan si ti la lo. Thawhlawm zong kan van thlah ti la lo. Kan dam i ai relrem i khaka lei kan van i ṭhial belte le nan sinah kan lut ṭhan te lai. Nan rianṭuantu pastor ṭawan khan kan si tikah bia kan theihmi kha a nuammi theih ṭha um bantuk theih nuam lo tete khi kan rak ṭah lengmang mi kha um ve cu. Nan kan theihthiam piak a hau cu. Thawhlawm kan thla ti lai lo. Ai dawng nih nih an van thlak ti lo ahcun ai a tlawm bik thlakhat ah thong thum thong li kha a bau cang la le kan Khrihfabu upa nih ting nga le cheu kan i tinh lai timi kha zeitin ma tlin khawh ne lai timi ka tuak le Rian ngan bik cu Khrihfabu upa nih inn kip ah le nih nubu nih inn kip ah le nih Pathian min in i ṭhangphawk hna usih. Kannih nan inn i kan ratmi cu laksawng hmuh duh ah kan ra lo, fan hawl ah kan ra lo. Pathian he nan i pehtlaihnak thawhlawm kha a biapi tuk ti chim le rel kha a biapi tuk i Auditor pa nih upa hna ruat u. Thawhlawm a petu cazin kan Khrihfabu ah a pe lomi kan tam tuk. Maka kha kan Khrihfabu sining, sining sile a ceih i kan ceih ngam lomi cu pumh le pumh lo, thawhlawm le pek lo, pastor le chawnhbiak lo, mah duh paoh in um, mah duh um, mah duhnak paoh ah ṭhial. Ma cucu thi sual sile zeitin kan tuah ne lai? Kan Khrihfabu nih pakhat cio hi insurance kan pek cu kan Khrihfabu thawhlawm in minung pakhat ah fangruk kum khat ca kan thawh le nan member an thih sual ahcun bulhnak thongruk CBC USA nih thongruk kan in pek hna lai ti dawh si haw pek thluahmah si ko tu hi. Le kan Khrihfabu hi zathum le ti kan si le minung pakhat fangruk in zazat dah kan kuat na insurance ka insurance ca zat dah kan kuat kum khat ah thongkhat le zariat thongkhat le zariat kan kuat mi te kha aho paoh kan thih sual ah tar zong ngakchia zong thongruk kan in bulh hna ti si. Kan Khrihfabu nih bulhnak ah thong li ti si. Thong hra tling cang. Zeitin kan ruak kan fim lai, thlan zeitin kan cawk khawh lai. Bulh mi tete kan i zohkhenh mi te kha a tlamtling tuk le atu lio i ruak kan i humh ning le ruak kan i vui ning ai dawh ning le a tlamtlin ning le leiba cu chim lo mithi inn ah phaisa a hleimi thonghlei nga kan in pek hna. Na pa thi le bulhnak a rami vialte thlan kan thlak dih cang. Zeihmanh a bau ti lo. Thonghlei nga hlei i lak u. Laimi kan sining ai dawh ning le a nuamh ning hi Khrihfabu nih a ṭhat khawh chung nan pale nih a si khawh chung kan thluak kan chuah kan chim kan rel ve a kal cuahmah mah ah khan um sawh um loin aw zei bia me kan Khrihfabu i zuam chinchin usih thazaang chuah usih ti i thla kan cam i hmai kan kal kha biapi tuk. Cucu zeidah si kan lung a suk zei ruang dah kan lung a suk? Pathian nih kan sualnak a kan ngaihthiam. A kan ngaihthiam hnu ahcun thluachuahnak a kan pek. Thluachuahnak a kan pekmi zaleng tein dai tein kan nung kho. A sunglawi tuk hringhran tiah kan lungput sersiam i amah ca thazaang Thiang Thlarau ṭhawnnak thazaang a nei dingmi kan si hrimhrim ko ti kha a sawhsawh tein nan sinah thawngṭha ka chim duhmi si. Kai lawm.